Kang Adong Pathu Aklam along Borjan havar keduk kesung aphuthak kachingki kachethanji aphan CEM Public Interaction Program ajaimek kedengpon. Bangso amei along manpeng kedo CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, DC Nirola Phangchopi, Borjan EM Surjya Rongphar, EM Chairman lapen manpeng kedo kethe keding kedo-an chetongdunsi mei ardi tujot pen pachunpon. Bangso CEM rat pen kachingki kachethan amei along Borjan angkang ahavar tin tame keduk kesung alam an amethang methang ahavar aphuthak tokjir pen pinpur alo sitame pajirdun rinti. Lasonsi labangso ajaimek along rat atum karjudun Borjan along solar project, Sainik School aphuthak lapen CBG fuel plantation lapen me lang tovar pen chenglok penang an Borjan arat klardak pen kachiniji aphan karjudun. Tum, mo penang atum pinpur alo dak nangpilo. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke, la school building pen chenglok, boundary wall pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pinpur alo nangpilo. Halahai pinpur alo, isi isi pen kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo tonlo. Lasonsi CEM pen sitame isi pen isi alam voi pipon. Solar project bivekpo pusi pachini tekang lapen ladak local atumsi third, fourth grade sakori sitame longpo pusi klardak pen CEM ningjepon. Lapen Sainik School tame bivekpo pusi klardak pen alamthe ningjepon. Lapen tovar tame kaselamji aphan lamchak chipikang lapen ason ason scheme kelele adim an tame pining asengkan angbong pipon lapu CEM Doctor Tuliram Ronghang pachini tekang. Lasonsi labangso amei mesen pen pachunpon. Borjan Hidipi pen Hemari Bey report, North East Pei News. Aklam along, dak Borjan a-constituency ke aton aphai abang ke don 6371. Lapen arong abang ke dak pangrumpet pen ke don 90,000, mane 90 houses ladak do, lapen ke a-population, mane aphai, monit aphai ke dak abang ke 8557. 85,537 do. Lasi pini dak ahavar ta thepik, lapen penang aphai ta chetonglo. Lasi don nanglitum, mo penang atum pinpur alo dak nangpilo. Tovar pen chenglok, kejun alang pen chenglok, lapen ke, la school building pen chenglok, boundary wall pen chenglok, akaprek kaprek asai angdeng pinpur alo nangpilo. Halahai pinpur alo, isi isi pen kapachunji aphan Karbi Anglong Autonomous Council pen kedengponji aphan bor-i ponpo pusi nangtum aphan lamchak nangpilo don nanglitum. Don nanglitum, neliphan dak penang atum nang-arjulo, lapen ke dak Sainik School kebi, laso alam aphuthak ta mesenlo pu abang ta alangtum pangdak ponlo. Borjan a-constituency ke akopai thekpik. Neli pudamji abang ke, je laso solar project kebi chengji pu abang ke West Karbi Anglong. Hodak Khanduli along, Meghalaya pen Karbi Anglong laso interstate border along, amat ta government atum survey lo, hadak abang ke rejected. Aphi ako bithuji pulo inter district border, Langkaijan along, amat hadak ke wildlife sanctuary pen chiti bong-ong pu amat, hadak abang ke ako bithuthedet. Longni ka rejected aphi, dak abang Borjan a-constituency along abang ke, dak abang ke nangtum akopai lo, lakh isi hini kali, kuti isi hini kali, la total project tangdet pen dak ke kuti phli, mane 4000 crore, kuti 4000 a-scheme don nanglitum dak ke. Lapen ke dak local atum voreng along cycle longji, bang 1000 ke dak local atum si longpo don nanglitum dak ke. Indirectly lapen directly ta dak sakori longdunpo, bang 1000 atum. Dak ke Bithung Rengthama atum pen dak nangchejok un-e. Dongkamukam atum pen dak nangchejok un-e. nangtum jongsi kachipi ahin dolo pulote, neli constituency atum aphan nangtum nangpipon chongo-i dun bai ni. Seta dak ke top priority kelongvekji ke dak Borjan a-constituency arat atumsi longpo pusi nangtum aphan dak ke nangpajak prasa pen pachinilo. Lapen ke kopilo kelongji, ladak area atum an ke dak tovar pen chenglo. Ladak tovar ta TRPZ padung rai an ke latumsi black topping atovar, paver block atovar. Lapen ke akejoi pensi current ta nangtum aphan nanghingpipo, lapen bill ta pinangnelo achiklo chiklo ta. Akejoi pensi nangtum lata long-ikpo. Lapen anpar tame, mane ne alongle do, badak ahimphu do pulote, haladak open challenge nangpatum ke dak tangka poisa longle, kelongji ke dak atumsi longji don longle do. Dak atumsi longji, dak atumsi longji, dak atumsi, dak atumsi boreng borsai ta longji, dak atumsi tovar pen chenglok, dak ladak pen chenglok ta, kachethor amya kejoi pen ta, dak local atumsi longji don longle atum. Lasi nangtum aphan nangpachini-iklo, lapen Karbi Anglong Autonomous Council ke, je angton kelongji abang ke, dak nelitum ta ko-an ma, dak revenue sharing abang ke, Karbi Anglong Autonomous Council ta longdunpo, lapen long korap throk a-constituency ta kachingthur amo, ladak pensi ilitum isi isi pen scheme dengponpo, longpo pusi nangtum aphan pachinilo don longle atum. Hini abang ke nangtum akopai, Sainik School ala. Sainik School abang ke, neli kebi ningkan ke, neli constituency alongsi kebi. To pini dak penang anaji ring kachonghong aphi, arni kelang aphi, pusitame pini dak Mejikro arong CEM interaction program dak padolonglo, dak Team Karbi Anglong chongdung atum vang chongdun pensi dak rat pen CEM angbong kachingki kachethan alam nangtum ta arjulongpo. Lalo lasi bangso program nelitum ke baha pusi pu nangpo, athe ke 2018 pen labangso interaction program kedo atum Borjan ke purunde. Aningkanvang ta update nangpi-etpo, larpo mo aphi ke arve yang dolo tangho aphi ke lason tangho lapu ta ben tok. Lasi kedamtang ningkan kethom ningkan ke purunde lo, pining tame batai phli ana arni kelang aphi pini vang dolonglo, tame lasi dolonglo, chetonglonglo, rat ke-ongdung arat dak chetonglonglo vanglo, lapen ke-ongdung arat atum dak kesung keboi alamthe alangtum tok pen alangtum CEM sir aphan pi baju ponlo, lasi CEM sir mo chechaklo, dak Borjan havar adet aphan tame isi alu dhui so mane buket semarpo, kaso buket alongsi tok-etpo. Ladak pipima kenangji, kepaprang nangji, halaso alamthe tok-etpo pulo, lasi laso abang ning aronglo, lasi dak ala rat ahin nangji pidun ason kesung keboi alamthe do-an tame CEM sir ningkan isi ningkan hini angbong alangli keklempon alam pachun dun pusi ning aronglo. Lalo lapen anke anparta me rum dak pini labangso asai pachun aji aphan keklem ke padam chepadu atum dopik dak VDC chairman pen chenglok party along mondol president lapen bura chairman atum do alam atumsi dak hakecheng pen amang adim kepangthai pen chenglok ahem kekim kecho kejun kesi kedang along klemlo. Lapen ako ke-ongdung dak itum Borjan havar along arat atum nangchetongdunlo, aning samjin nangchetongdunlo. Dak lasi aning akung alam chetongdun ajahak, ajahak alamthe jitu karju kachini kangtung alamthe aphuthak kami arjudun longlo, CEM sir ta thakanglo, MP sir ajahak alam ni kanglo, lapen itum advisor to CEM, kai Elwin Teron alangli ta ningje paklar kanglo, lasi rat atum ta confuse avelo pu alamthe si ningje mathalo. Lalo lasi labangso program kedo pen moning angbong CEM sir ningjelo, je mo ningkan isi angbong ladak isi kachingthurnei si homosi manpo pu alamthe lo. Ilitum dak Borjan havar abangke do kesung, kedo kesung ason do, office tame dak kejun alang pen tovar henlo kave henlo kesiksaknei. Lalo lasi mohet CEM sir ningje ponlo dak ilitum apharman Borjan havar aphan lok ke-ong highest lo, je 120 JJM, Jal Jeevan Mission labangso scheme dak longlo, laso ateng pen ajak 32 scheme abangke non presently lang pibomlo pulo, baki tangte dolang non la 80 percent, 90 percent tanglo, henan laso ningkan isi angbong tangdetpo la isi lo, laso lo pute kejun alang abangke percent, laso aphrang ilitum dak CDF, Constituency Development Fund pen atangka pen itum ring kep bak ring dolo lapen PPAC pen ako kep krehini bak ring ahut thulonglo, lasi lang abang sabo pini kachitang hoi ason si dolo. Lasi tovar abang kenangsot pu alamthe si itum nangke bisi focus nangpo, laso focus abang kenanglo. Kechengsi itum la tovarpi alam pudam nang ladak Dillai pen Sarihajan abangke lake Assam Mala pu atovar already dengpon-etlo, lalo isi main road abang lo. Ako isi abangke Hidipi Bojar pen la isi Engel atovar pu, NEC atovar pu labangke PMGSY, Pradhan Mantri Gram Sadak Yojana pen la ekdom cement, concrete pali floor abang. So, atovar aphan tender already pi-etlo, la non chengponpo, laso abangke la dolo. Laso angbong pen ajahak atovar ke RIDF pen. Laso kedengpon dolo ni la hisap do-edetlo tame ajahak klembom ta dolo, non keklemji aphan kachesik kedo saidelo. Lapusi lalo tovar la rong kethe, rong keding along krong pura tovar jongsi koson ma klempon-et undetlo pulo tangte hala aso sa ko rong, aso rong pen aso rong dak kacherat pen kilometer 1, kilometer 2 pu abangke aso pijo pen tame keklempon unji avarsai do longpo pusi ning thelo, lasi CEM sir nangchak ateng pen tum longpo pusi ning abangke nelo. Lalo lasi pini labangso program pachunji aphan dak Karbi Lo Charli Asong atum do, Karbi Jutang Asong, Karbi Lammet Amei pen chenglok dak Hidipi havar kaprek kaprek rong committee, development committee, youth committee atum nangchelang, nangchelang dun do, situ jo sung chelang dun do, aphan tame nelihin pen ning aklong pen kachoro pajirlo, lasi Borjan havar kapachingthurji aphan abangke dak ke komane MAC inutvet ba MLA ba CEM, EM puchot kaje nai. Kadokave anuttin sitame dak methang arong, methang ahavar, methang alongri kapachingthur along ke, halabangso along kacherapdun abangke kenangsot pusi neli abangke mathalo, lasi kadokave aphan tame keklem kedam along asai tin tame cherapdun nai pusi neli.